Todos se sientan alrededor de la fogata. El líder dice: hace miles de años, el pueblo de Dios también se reunía alrededor del fuego para recordar lo que Dios había hecho. Se invita a todos a hacer silencio. O drama 1. La caída de Jericó basado en la historia de Josué. Escena: un grupo representa los muros de Jericó. Los jóvenes marchan alrededor de la fogata. El líder dice: Dios dijo que marcharan y luego gritaran. Todos gritan: ¡muros caerán! Los muros caen. Escuros 15 minutos. O drama 2. David y Goliat. Inspirado en David, un joven hace de gigante. El gigante grita: ¡nadie puede vencerme! Entra David. David dice: tú vienes con espada, pero yo vengo en el nombre del Señor. David lanza la piedra simbólica. El gigante cae. ¡Todos celebran! Escuros 15 minutos. Dinámica: derriba a tu gigante. Cada joven recibe un papel. Instrucción: escribe el gigante que quieres vencer. Ejemplos: miedo, pecado, tristeza, duda, ansiedad. Luego todos arrugan el papel. Cuando el líder diga 3, lo lanzan al fuego. Si es seguro, o a una caja. Todos dicen: ¡mi gigante cae! Escuros, Cristo es toros mi paz. No hay gigante que me pueda derrotar. Los jóvenes pueden levantar las manos, orar, abrazarse, llorar si lo necesitan. Este suele ser el momento más fuerte de la fogata. ¡Es duro, es duro, es duro, es duro! El líder dice: hoy aprendimos que Dios derriba muros y también gigantes. Todos gritan juntos: ¡muros caen! ¡Gigantes caen! ¡Cristo es el Rey! Se termina con oración. Tip para que impacte mucho: apaga todas las luces y deja solo la fogata cuando hagan el drama del gigante. El momento de adoración. Eso crea un ambiente muy poderoso espiritualmente.